پیغمبرمه محمد علیه السلام آسمانه سخن گونه شگون مسلمان لرسون بر استخار شل گونه میراج گونه اسرا گونه تمام روحانیت و مسلمان لن طرفنن سلدره تبری آشه اللہ تبارک و تعالی محمد علیه السلام نی شجر سیلاب در شجر قدرت معنوی بیرفتر کی تا حد اندازه یو شعای کریمه دا اللہ تبارک و تعالی محمد علیه السلام نا فرمنغنی بزلرسن بیان دیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لقد جاءكم رسول من انفسكم اي جماعتلر سلره بر رسولی بر پیامبری گلدی از نفسیزن از جنسنزن باشتا بر فرشتدن نال یا جنن نال از نزیالق بشردن سلره بر پیامبری بردم شل پیامبر عزیز علیه ما عنیستم اغر ولیاندر مشقت ولیاندر گویش ولیاندر شل پیامبر سیدن دیننن سقف منحرف والمقلم اللہ تعالی و تعالی شعای کریم دا قیدت مدی محمد علیہ السلام دیر واسننا امتن ایدن گناکار مکلری شو محمد علیہ السلام اغری الیدی مدی علی الاسلاق عزیز علیه ما عنیستم شل محمد علیه السلام داغ یالق اغر ولیا ای جماعتلر سیلرین شریعتن سقمق لنگر محمد علیه السلام حدیث شریف تایدیا اردت علی اعمال امتی یا بشغل عوضلن یعرض علی اعمال امتی من بندلمن ایدن عمالرنی ماما اهل دلیا کوک دلیا محمد علیه السلام دیر واسن نبالسن خواب دنیا دن قایدت قبرده بالسن شو محمد علیه السلام دوشمونی و پنشمونی تمام امتلرنن ایدن عمالرنی کوک دلیا این وجست خیران حمدت الله پیامبر علیه السلام ایدیا من هر بر تک تک فرش فرش امتمون عمالرنی بررسی دیان اگر خیر قوام عمل سبسم شما شکر دیان اگر سلک عمل سبسم خدای تعالی دن مغفرت کلب دیان بس محمد علیه السلام سجر قدرت معنوی برکتر کی اللہ تعالی و تعالی از دران یرنن دنیان هر کسی نوالسن هر برزن نوالسن امتنن ایدیان عمالرنی گرب و بلکتو قو عمل استک شریعت ابو عبقیش استک اونا خوش ولیا شریعت کن سخلق اونا قم ولیا سن قرآن کریم عزیز علیه ما عنیستم یعنی مشقت در قیم در شو محمد علیه السلام سن شریعت کن سخمت لنگر یعنی دا شجیسن نامیدن سنم سلیا سل سفلی نامید شسایده بر حرمتلی خدای یقین شریعت تسن بر شخص مدفون ملک بر شو احترامنا شو نامیدن سنم احترام دیاد شل دین تزب در خدای یقین ملک بشت سل سفلی مراسم نامولیا هرکم شو جشنه گلیب خدای یقین لسمالی شریعت یقین لسمالی سجیسینا این حرام آدم گلمل دن سجیسینا نماز قیمیان آدم گلمل دن بی نماز زائده الماسوم الین قبری خدای ننمیان شریعت ننمیان آدم زائده الماسوم الین قبری جشنه گلدر آدم اول سلکت بولسا خدای ایلنیب این نسوه دشد این حلال دشد gelip kitada namaz vakti gelse namazını okuyma. Şu cezin fakat dini servis vermeden süreyim. Dini millete düşündürmeden süreyim. İslam-ı şer'i millete düşündürmeden süreyim. Ne kibir tak gelip oynamadan süreyim den. Oynayacak olsak, lehu lehu laviyat etsek olsak başka dağlan başına çıkıp edivermeli.
Neki Maksim Oli'nin kabrını, o anın atasının kabrını iktisat vermemden. Yani sürmez, tamam şarjlanır baba. Şu şarjlanır da ki, yarış bizlere şefayet ediyor. Bir amirin kabrının başına gelip de, ölecek yalak olup yörtüşüp vermemden. Ve bir de, oyun çıkarılsa, ya zikir salıp, ö edip kutsak yalak olup, bir kabrın başına gelişiyor. Sen fakat bu kabre gelmeli, evres almadan süreyim. Menle sizlere ölüp kabre girecek, Kuday'ın huzuruna varacak, seval cevap menle bulacak deyip evres almadan süreyim. Peygamber aleyhissalatu vesselam ecal eder. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerif sahibiye, Neheytukum an ziyaretil kubur. Men avval cesab, sizleri kabrın başına gelmek sen nehyettim. Ela fezuru haliye. Men sizlere indi ecale veriyam. Kabrları ziyaret edin. Heynna tülekkirul mevd. Kabrı ziyaret etmek ölümü yad ezel ya. Ve ahireti yad ezel ya. Bizim bolip görüşümüz var emrize. Ne ölüm yadımız ediş ya. Ne huda yadımız ediş ya. Ne ahiret yadımız ediş ya. Ne İslam yadımız ediş ya. Şeriat kurunlarından kurun verecek ise yeke yekeden dargama aileşeceğiz. Ama ortada bir oyunu çıkarılacak ise o da tamam akıl adama layık bir rat değil. Onunla hemen nerede olsa cemleşeceğiz. Aya şey diyen işlemini fikredeceğiz. Allah Tebari ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ayacak. وَذَكِّرْ فَاِنَّ الزِّكْرَى تَنْفَعَ الْمُؤْمِنِينَ Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bendelere, ammaklara zikret, vağlet, ahiret yadına sal. Siz nesihat, mümin adama menfaat verirdi. Her kim mümini anlayış etmeli. Şu nesihattan heyda aliyan mı olsa, Kuday sonra şahitlik veriyor, son adam imanlıdır. Her kim şu nesihattan istinkar ediyen mi olsa, nefret ediyen mi olsa, nesihat oğluna ağır geliyen mi olsa, Kur'an şahitlik veriyor, son adamın imanı yok. Sen Kuday yalan anlamaz. Kuday'a diyen tezekkür feynler zikra, sen fani müminin. Allah Tebarek ve Teala ihbar şiğası bile naydıptır. Menfaat veriyor diyor. Vatide mümin olup durup da vazifiyatten menfaat almasak Kuday yalancı olur. Nahu billah. Kuday yalancı değildir. Her kim vazifiyatten menfaat almasa, vazifiyata kulakmasa imanı yoktur. Kuday Teala iki böyle adamları, bir böyle ve mümin, mümin adamları nefihatten seyda eder diye. Bir böyle ve, وَاِلَا قِيلَ لَهْتَّقِ اللّٰهَ اَخَذَتُ الْاَزَّةِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ Vatide bir insana nefihat edilse, vağl edilse, onu kaytıp tekabbürlük ahleder, burnuna vesem olur diye. Kuday Teala sana vaade veriyor, فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ اَغَذَتْتِرْ جَهَنَّمْ diye Kuday Teala. Cehennem yerlerde taş görmelden. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a diye men mâse kat kâmet kıyametuhu. Her kim ölse kıyameti bolluğu. Ölmek yerlerde her kimin hasen öleceği belliden. Yarım saatten bir saatten bir yıldan iki yıldan ya suat duruşumuzu öleceğimiz belliden. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın vaadi var ya men mâse kat kâmet kıyametuhu. Her kim ölse kıyameti bolluğu diyor. Kıyamette de Adamlı direlerinden sonra dünyanın ilk avvalına ölen adamdan sorulacak. Sen kabrin içinde nasıl yattın? Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Atiyyeten evzuhaha. Yarın salgın diyeceğiz. Ya ertiden öğlene selli ya öğlenin akıma selli. Biz kıyamet taşımelden her kim ölülük kıyameti bulduk. Ölenden sonra kıyamete yarım salgın var. Kıyamette de Allah Tebarek ve Teala gavi olup, Allah Tebarek ve Teala kaza ve seçecek. Tamam seçecekler, beşerin hemmesini öz huzuruna getirip, eden amallarını boynuna koyacak. Biz Kuday'ı bağışlamasa, Kuday'ı şu dünyadan razı etmedik olsa, Kuday'ı şu cemaatin başına ilan etsek, falan ol falan desmak olur diye. Kuday'a inanan adam, ahirete inanan adam, Kuday'ın içerisine kıymırlak bilmez. Biz, bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sizlere kudret-i manevi verelim, namazımızı okuyacağız, ettehiyyatı okuyacağız. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Esselamu aleyke, aleyke lavzi, şah şahil hıtab. Edebiyat Arap'tan haber var adam bilendir, aleyke diyeni, huzurunu duran adama, sana selam veriyemiydi. Bes Muhammed aleyhissalatu vesselam, Medine'de ha, Medine münevverede olsun, Mekke'de olsun, yerin her sesinden Muhammed aleyhissalatu vesselama, Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü diyemizle, ve aleyküm esselam deyip devamı veriyor. Bes Muhammed aleyhissalatu vesselama, sizle idrak veriptir ki, tamamı dünyadan, bir an, bir saniyede milyon hanefer, milyon hazaydan Esselamu Aleyke Eyyühan Nebiyyü deyip hitap edenlerine şolun kıyını, şolun sesini, birini de kağıtı sırmanı, yettir, kimin selam veriyanını bilip Sallahu Aleyk veriyor. Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kudret-i manevisini düşünen adam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı istihar eder. Hudayi Teala Kur'an-ı Kerim'de ayca قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحَبُّونَ اللّٰهَ فَاسْتَبِعُونِي Hudayi ayca ey cemaatler siz beni Hudayi doğru veriyen olsanız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olun. Biz kime istihar etmeliyiz? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a istihar etmeliyiz. Biz kime tabi olmalıyız? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmalıyız. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak hem de merasimlerde bizim boynumuzda vacip. Toy olsun, yaş olsun, böyleki cesimler olsun, hadis-i şeriatten çıkmalıdır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmalı. Ben size istihardır. Şol Hudayi'nin doğası Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yine tabi olmalı. Şu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yine Hudayi Teala şu azameti bilen, şu kudreti bilen ve inneke lâlâ kulukun azîmdir. Sen ey Muhammed, alokon ahlanma, alokon kılınma diyor. Yine de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hakkında Allah Tebarek ve Teala diyor. وَمَا يَنْتُقَ عَنِ الْهَوَى Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öz havasından, öz nefsinden kefleyen nedir? اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٍ يُوحَى Meğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriata nispeten teflen keflerin hemmeti vahiy asmanidir. Hudayi Teala tarafından gelen keftir. Yine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şu atlar, kafirler her nerede eşya çıkarsınlar, her nerede oyu çıkarsınlar. Hudayi Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a diyor La yeğurrenneke tekallübüllezine keferu fil bilad. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kafirlerin eziyen takallubatları, eziyen sünnatları, çıkarıyan işleri seni mağrur etmesini anlamadın mı? Meta'un kalil, kafirler atmanlığı şükretse de, her nezir sünnatlar çıkarsa da, meta'un kalil, ağrıcık meta'dır. Tüm anırsı var, sen yazısını yürüyecek. Sümme me'vâhum cehennem, tabi selmiyat. Ondan sonra kafirlerin barzakları cehennemdir. Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne seyyül ilmünden evisak yedi kat asmanı çıkıp yedi kat asmanın ila maşallah fervat etti. Bu ad ne se deskaları bilir, ne se haçları bilir, ne se urdatları bilir. Asmanı çıkıp siz kafirleri istihar etmedi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iftida İslam'da asmanın arası geldi. Öten akşam Miraç gecesi. Öten geçen akşam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah Tebarek ve Teala öz huzuruna davet edelim dedi. Şu gecelerde o defan başına çıkıp, o congalın başına çıkıp, sağ sohbetler bilen, araç şerapları bilen, keyif eden Müslüman, Müslüman deyip olur mu? Atan Müslüman olmak bilen, ezen Müslüman olmak bilen, Müslüman olmuyor. Ya Türkmen olmak bilen, ya Pars olmak bilen, ya Arap olmak bilen, ya Azem olmak bilen, Müslüman olmuyor. Müslümanın bir şeraitleri var, Müslümanların bir esmeli ahkamları var. Şöyle ahkamları amel etsek, ıskat etmeli zatları var. Şöyle atları da ıskat etsek, o da Müslüman oluyor. Ne ki o dağın başına çıkıp, Stalin askavat görmeyendir biz, koltuğumuza bir silizliğim koltuklam. O tadı edebilir değil mi dedik de, yine de ben falanın oğlu Müslüman benim. Hiç vakta Hudayi Teala onu kabul etmez. Hudayi Teala hem işe halır, Hudayi Teala hem işe nalır, Hudayi Teala hem ne kişinin yanına bak, ne ne teklifini eşya, ne ne işe sen görüyor, Hudayi'den kaçıp tutulmaya zay yok. Asman olsun, yer olsun, her yeri bu konu Hudayi yanında.
şu saat dokunsam, şu saat varsam, Kuday indi beni görmez, Kuday beni ediyenin şimdiden haberdar olmaz, diğer yalak diğer yok. Biz Kuday Teala şu an bile fırsat veriptir, Kuday Teala bile şu an vakt veriptir. Önkü doğru yollu adamlar, doğru olsun diye zaman versin. Ama şeriattan münharif olup, şeriattan çıkan adamlar tövbe edip şeriatı versin. Kuday Teala cömert. İnna Allah yakbalü tevbete an ibadihi. Allah tebarek ve teala bendesinden tövbeni kabul ediyor. Mâ lem yugargır. Karkara gelmesin. Ahir kıdemimle ne uysaz? Kuday Teala'ya yüzlensen, ediyen işlerini pişeyman etsen, Kuday'ı kabul etsin. Bir de şu merasıma zinane gelmezden Peygamber aleyhissalatu vesselam'a diyor, el meratu avratin mestura. Zinane diyenleri örtülü avrattır diyor. Zinane diyenleri öyle çıkman ne bir hadis zarureti işi olmadı. Ne bir iş var şu merakını verir. Ağırrak dur değil ya. O ağırrak duranı verir, gölü yeri görüptü. Madem ki gölü niye olmasa, sen namahrın zinaneleri görüptü. Bir kadın ağırda olsun, bir kadın derde olsun. Zinaneler bu tarafı üşürüp de, yeni erkeklere ağırrak dur diyemem. Ne neticesi var, ne peydası var. Zinane gelmeli yerine gelmeli. Zinane namahrın göllemeli de. Madem ki gölü niye olmasa, sen görüptü. Ne kadın batılan olsun da. Ve şu merasimi, merasimi İslami etsek olsa, şu merasimi, merasimi mezhebi etsek olsa, zinane mutlaka memnun. Ve geleyen civarlarda, avval haç geleyen, avval namaz okuymayan ne varsa, suva düşüp, iyinin alanla gelip sade namaz okuyun. Ve illa yine haram adam, namaz okuymayan adam, ne anıysın olsa adam? Gitsin öyle her hemkarların arasına, gitsin gayrimüslimlerin arasına. Müslümanın avvalki şerti, usulü dinin yaşayan namazdır. Es-salatu madid din. Namaz dinin sütünü diye Peygamber es-salatu vesselam. Men akamaha akamet din ve men tereka tehdemet din. Bir adam namaz okuysa dini dikeldendir. Bir adam namaz terk etse dini kan adamdır diye. Dini kan adamın ne işi var masumluluğun merasımında? Dine karşı adamın ne işi var masumluluğun merasımında? Bu tarzı evret almalı, Kuday'a yakınlanmalı, mezhebe yakınlanmalı, avol geleceğin günahlarına şeyman etmeli. El-an şu aslanına, tüm yürek bilen Kuday'a yüzlensek, Kuday Teala tarafa, avol geleceğin günahlarına şeyman etsek, Kuday'ı kabul etsek. Kuday erhamir rahmin, ta ahir kıcem bize sendi, bize Kuday fırsattır. Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah tebari ve teala ayya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى برقيزة الله تبارك وتعالى محمد عليه الصلاة والسلام في جسم بلن بدن بلن سيرة سردي مسجد حرام لن مسجد أقصى مسجد حرام لن مكان مسجدنا مكان مسجدنا فرواب اتدي بيت المقدسة O ikisinin arasında fiyada adama üç aylık yol. Beyt-ül Mukaddeslerine ila semaat dünya desav katmanı telli üstü. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'a telli giderliği delil-i kat'i ayet bile zavut oluyor. Buna inkar edin adam dinle çıkıyor. Mescid-i Aksa'dan desav katmanı telli giderliği hadis-i meşhur bile zavut. Buna inkar ederler. Fasık oluyor. Asmandan ila maşallah İlâ Sidret-ül Münta. Sidret-ül Münta dedin, Kuday'ın halan yerine çelliği, gidenliği de hadisi vahit bilen kaldı. Biz asmana çıkmaklığı, belki yedi kat asmana gitmekliği, belki yedi kat asmanın da yukarı gitmekliği, İslam, avvalına, irtida İslam'da bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gidip geldi. Ne ki bu asıl şabırlan teslifatı, yarın teslifat vardı. Çocuğun içine gitti geldi, sabır dağıyan içinde. Hatta ki rivayet sabah Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa var, Mescid-i Aksa'dan yedi kat asmanı çıkıp gelenle kafeyi sildi ve avul yapanını kıymırlattır. Çok kıymırlar kilsiz sehadır. Durmaz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gidip geldi asmanın yukarısına çıkıp geldi. Öğüne geldi. Hiç haleti de yüklemedi halet seviyeden. Ama eşya bu atkıyı Muşes bilen, yine Urlat bilen, Cesta bilen giden adamlar uğur yere düşüp bilmeye, yer yanısına düşüyor. Onunla muravuk olup, bimarçlarına bir cevap gösteri edip, onunla ne ön haletine getiriliyor.
اسلام بزر ذات کردن عزل دن اسلام بزر ذات کردن اول آیان شان نده فلان خدای وعده بری ابدا ومن يتوکل على الله هو حسبه هر اون آدم خدای توکل است خدای شما دستر خدای سن توکل ادن آدم آسمان و شکره ایلی هده بیدر خدای سن توکل آدم دریاوی نمیر شکره ایلی هده بیدر اما توکل من تردد بولب شک بولب اون ایشی عموم مسلمانلار başarmıyor خدای یلنسی دن خدای وعده بری Bir adam Hudayi bana yalıştı diye, ben şu arkada diye. Köylülerimiz aydıptır, dağdan arkada olanın dağ açtığı yüreği olur diye. Vakti de Hudayi'den erkamız olsa, ne bizim yüreğimiz olmalı? Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı iftihar edip, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını amel edeyim. Allah Tebareke ve Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine hem namide şeriat bilen amel etmeyi nasip edeyim. Allahümme Rabbim. Ve fillahi ahiret ahsenetu ve fillahi alâbim. Rabbena teqabbel minna illet. Ve rahmetki ya Allah. Hürmetli Hakkı Yor Müslüman doğuları. İranın Türkmen Sahra'yı vurdu neyirleşen Havzi İlmi İrfan-ı İrfan Avat'ın teyarlan bernamalarının yeni verini dikkatini de hüdürledik. Ta innikli bernama, hoş Allah yarınız olsun.